Tere! Mina olen Lemme ja mina olen käinud 2 korda ülikoolis, 1 korra kutsekoolis ja olen pidanud palju erinevaid ameteid. Ütleksin kohe ära, et püüan jagada mõned mõtted, mis mind ennast kõnetavad täna, aga ma ei vasta küsimusele, kas tööle või õppima, sest see on kõikide inimeste enda südameasi. Aga põnev küsimus on ta ja natuke meenutab omleti olla või mitte olla küsimust. Et, ja sellest tõepoolest on küsimus. Siia ekraani peale panin mõned sellised võib-olla kuivemad numbrid, aga kui me mõtleme viimase 2 aasta peale, siis Eesti ühiskond on jäänud päris suure rongi alla. Jäänud koronarongi alla, jäänud majandussurutise rongi alla ja jäänud paljude kitsaskohtade probleemide alla. Et siin vabade ametikohtade selline määr statistika ameti lehel ka näitab, viitab sellele, et alates siis 2020 kevades toimus tohutu kukkumine. Paljud inimesed kaotsid töö, paljud ettevõtted läksid pankrotti ja siin ühe teise joonise peal ka on näha töösuhete arvu muutust peale seda kevadist esimest pandeemiat. Praegu võin öelda, et töötukassa numbrid näitavad, et töötuse määr 6,2% on igati okei. Meil on selline keskmine arv inimesi praegu töötuna arvel, aga 2 aastat tagasi see nii ei olnud. 2021 jaanuaris oli meil koguni 58 000 töötut arvel üle Eesti tohutu kriisitase või see halb kriisitase hakkab 50 000. Et nagu kiireks kokkuvõtteks, kui küsida, kas tööle või õppima, siis me saame öelda sellest, mis toimub meie ühiskonnas ja mis on toimunud inimeste rahakotis ja mis on toimunud ka nende karjääris. Et see ja pereelu ja elukoht ja siis kõik see on selline oluline kombo. Et esmalt, kui natukene valmistasin seda ettekannet ette, siis muidugi süda hirmsasti valutas, et kus meie rahvas on olnud ja kust me oleme üldse tulnud. Et selles mõttes me oleme väga raskest ajast välja tulnud ja siin ei tasu sükseid kiirsöögi lahendusi nagu oodata, et need asjad taastavad tasapisi. Aga mis on nagu tore on see, et Eesti riik pakub mitmeid võimalusi õppimiseks kaugõppes, sessioonõppes, õhtuõppes ja kui töötukassa pakub tasemeõppe toetuse stipendiumi, mis on 292 eurot inimesele, kes siis vastab stipendiumi tingimustele. Et ja üldse on hästi selliseid paindlike võimalusi üha rohkem meil täna Eestis õppimisega seoses. Aga mind ennast nagu huvitab pigem nagu see, miks inimesed katkestavad õppimise, miks inimesed ei lähe õppima. Et olen kuulanud ära umbes 7000 kliendi eluloo ja mõtted tuleviku töö- ja karjääri teemal ja siis ütleme, seal tekivad teatud mustrid nõustaja vaatest. Et siis mõned mõtted lihtsalt, võib-olla kõige rohkem tänase ettekande point oleks siin kallis kuulu natuke julgustada, natuke sellest mugavast soonist nagu lahti nügida, et mõtle, miks mitte ja mõtle, kas sa oleks oma, kas oled oma karjääriga rahul täna. Et ja hiljuti üks ettevõtja küsis minu käest ühel kohtumisel, et aga missugune on õige või hea tööstaaž oma töötaja jaoks. Ehk siis tegelikult tõstatas väga tõsise küsimus, et kui kaua ma peaksin ühte töötajat üldse palgal hoidma, enne kui ta ära tüdib, ära kulub, muutub demotiveerituks, et äkki ma peaks nagu kas 3 aastat, kas 4 aastat. Et selles mõttes need küsimused on nii tööandja peas kui ka töötaja peas. Mõned mõtted. Et mis õppima minemisele sagel nii eelneb või mis on selleks stiimuliks inimese jaoks? No muidugi rahul olematusse nii ametikohaga, soov palgatõusuks kohe kindlasti, igati talupäevamõistus kohe toob välja need. Teatud arengu platoo on näha karjäärinõustajate vaatest või karjääripsühholoogia vaatest kohe kindlasti, et ma võib-olla olen saavutanud selles ettevõttes kõik või ka avalikus sektoris näiteks, mida ma võib-olla 6 aastat tagasi unistasin ja enam nagu ei ole sellist rinnet, mida vallutada, tekib selline õhupuudus nii-öelda, kui metafoori kasutada.
Inimesed vaimustavad ka oma sõprade ametist, mõnest muust ametist, mille kohta nad loevad. Meil on siin muidugi lained käivad üle, et tohutu IT-vaimustus on mitu aastat inimestel peale seda, kui turg on näidanud ka suurt puudust, võib-olla isegi 5+ aastat. Ja neid on veel, siis hetkel on, ma usun, mitmed karjäärinõustajatest kolleegid oleks nõus käinud üle ka tohutu toitumisnõustajate vaimustus, coachide vaimustus, et kui tulevad turule uued ametid, siis inimesed tavaliselt nagu mõtlevad, et oh jess, et äkki see on selline kiirredel, kergem tee kuidagi uude karjääri. Aga muidugi valus reaalsus on see, et nagu elus kõike muud tuleb ka karjääri ehitada kivi-kivi peale. Et ega see niisugust otse teed ei ole. Siis vaimustusametite suhtes muidugi on hea, sest ta motiveerib inimest edasi tegutsema ja infot vaatama. Mis õppima minemisele veel eelneb? Sobiv õppevorm võib-olla leitakse, et ma lähen scrollin sinna majanduskooli, näiteks Kutsekasse või ka Tallinna ülikooli vaatan, et oo, sest see on õppe, et ma ei teadnudki, et aga mis asi see on. Ja siis ma kuulen infotundi, kevadeti tulevad iga aasta koolide infotunnid ja ma saan aru, et aha, et oppis see on õppe 3-4 päeva kuus. Ma jõuaks täitsa töökorralt käia, aga ma ütlesin teadnudki sest võimalusest. Ja muidugi inimestel on muud põhjused, võib-olla toimub elumuutus, inimene on sunnitud kolima ja selle muutuse käigus ta vaatab nagu muudele teemadele otsa. Pisikene reklaam ka, et karjääri nõustamine ei ole hetkel näiteks koolide õppeainete kavas kohustuslikuks aineks ja see on mõnevõrra traagika. Aga tegelikult karjääri nõustamine on kõikidele Eesti inimestele ja Eestis elavatele inimestele, ka muulastele tasuta kätte saadav nii töötavale inimesele, töötule inimesele, pensioniaalisele, mitte töötu olev ja mitte töötavale inimesele, näiteks kodusele, lapsega kodus olevale inimesele ka kätte saadav. Et kuidas siis karjääri nõustaja üles leida, olekski kõige lihtsam minna, kas töötukassa lehele helistada infonumbril 15501 või minna minukarjäär.ee, mis mul on ekraanile näidatud. Ja minukarjääri lehel on tegelikult üleval ilusti ka karjääri nõustajate näod, nimed, natukene õpiteest, sest nagu hea juuksuri või kokaga nii peaks ka karjääri nõustaja ikkagi inimesele endale sobima. Kui esimest korda käies karjääri nõustamisel tundub, et inimene nagu ei taba märki või nõustaja ei räägi päris sama keelt minuga, et siis palun ärge visake seda võimalust nagu kuskile ära. Minge uuesti karjääri nõustamisele. Karjääri nõustaja eesmärk on aidata teile oma eesmärki leida, et ta ei ole see kuldkala, kes ütleb teile, et minge käsitöö õpetajaks või minge looge oma ettevõtte. Aga selles mõttes on super võimalus karjääri nõustamine, et see inimene on ja peaks olema igati selline objektiivne spetsialist, kes vaatab nagu olukorda kõrvalt. Mõnikord on see väga suur eelis võib-olla näiteks abikaasale, kellel on oma välja kujunenud arvamus juba siis kliendi kohta, et saada natuke seda teist sidendit ja muidugi me teame, et heas suhtes pigem teine pool on nagu kinnitajaks ja märkab selliseid või seal tuleb tulla tarkumõtteid. Et karjääri nõustamine selles mõttes on päris hea koht, kus ennast natuke lahti rääkida. Ja üks suur pluss veel on see, et ei ole see kordade arv piiratud. Et on mul endal olnud inimesi, kes käivad 8 kuud järjest, kord 6 vestlemas, joome kohvi, arutame maailma asju ja ühel hetkel koorub lihtsalt selle inimese enda tööotsingu protsessis, sellises analüüsis, võib-olla teeme karjääritestid, võib-olla teeme harjutusi, püüame leida inimesed tugevusi. Ühel hetkel see aeg on küps selleks, et ta leiab selle järgmise tee. Nii et selline igati siiras reklaam karjääri nõustamise osas. Inimesed on erinevad, täpselt samuti karjääri nõustajad, aga nõustamine toimub 3 keeles ja võib eriti nüüd pandeemia lõppedes tulla ka koha peale. Meil on väga ilus karjäärikeskus, te olete väga oodatud.
Ja et siis üks selline natuke naljakas joonis võib-olla sellest ühest väga tugevast karjääri uurijast Norman E. Amundsoni poolt, kes Kanadas tegutseb ja keda väga huvitab inimese selline mõtteprotsess karjääri nõustamise käigus ja tema töö mõtete käigus, et meid ikkagi tabavad tohutud surve olukorrad, tohutud nõudmised, info, müra, unistused, vajadused ja igapäevaelu päris suured koormad ka, et kõige selle väliste mõjutajate hetke olukorra või staatus quo ja siis sellise unistuste eesmärkide vahel käib siis päris selline tugev võitlus, et kõige selles orienteerumine on üks parasport. Nagu enne mainisin, et mind huvitavad väga inimeste blokid ja miks inimesed ei lähe pigem õppima või miks katkestatakse. Varsti loen ette ka oma hea kolleegi TalTechi karjäärispetsialisti Margit Sutropi kommentaari sel teemal, et mille poolest eelmine aasta inimest on katkestanud ja mis on need murekohad, mis tulevad välja, aga teatud sellised ajublokid, nagu ma neid nimetan, mis on nagu välja tulnud ka, mis on võib-olla mul endal osaliselt olnud, millal ma kannatan ja inimesed laiemalt. Et üks muidugi on see, et ma olen liiga noor või liiga vana või teatud eluetappis, et uusi oskusi õppida, ma enam ei jõua. Et klassikaliseks näiteks võiksin näiteks tuua selle sama IKT oskuse või infokommunikatsioonitehnoloogia, eks arvute oskus, et inimene on oma alaspetsialist, võib-olla ta on näiteks raamatupidaja, pearaamatupidaja isegi, oma ettevõttes tegutsenud, 20 aastat tööstaaži, siis toimub koondamine, inimene on rahul, ta võtab oma aasta pausi, ta on, saab hüvitist, on töötuna arvel, enne seda koondamisrahad, reisib, puhkab, magab, teeb remonti, vaikselt hakkab määratlema oma töötukonsultantiga, et kas ja kuidas edasi. Aga tööturg ja digioskused ja programmioskused ja raamatupidamist tarkvarad on jooksnud selle ajaga juba ide kuhu välja. Ja see inimene tunneb tegelikult väga suurt erisust, et on vaja suurt julgust ja otsustamist tahet, et hüpata sinna digioskuste nagu sõitva vankri peale. Ja siin just selles mõttes karjäärinõustaja ja ka konsultant võiks olla toeks, et millised on need võimalused ja näiteks töötukassa pakub tasuta Microsoft Office koolitust kõigile töötajatele klientidele erinevatel tasemetel. Et teine kord see ole reaalne üldse kohe minna näiteks Merit Aktiva programmi kursusele, kui inimesel on näiteks alla kesktaseme arvuti kasutamise oskus. Teine veel on, et mis inimesi nagu segab selle karjääri või õppimise arendamisel on see, et aga mulle ei ole ju infot. Ma pigem ütleksin, et ei osata seda infot üles leida, et inimene tajub, et ta ei tea, kus see info on, aga ta tajub ka seda, et see on kuskil olemas. Et mina soovitan muidugi googeldada südamest, aga rääkige oma tuttavatega, rääkida inimestega laiemalt, et just teile kolleegidega lahendasime mitu küsimust ära lihtsalt sellega seoses, et istusime kontoris kõrvuti. Keegi ei teanud ühte asja, naaber ütles ja pool tundi hiljem kolmas inimene ei teadnud, aga eestlased, me kipume eestlastena olema nagu hirmustubli teise seesvõtte, see natuke jääb ette sellele arengule või uute asjade avastamisele, et natuke võiks siis sellest üle saada. Et küsida küsimusi, otsida seda infot, sest tegelikult on väljakutse hoopis vastupidine. Infot on kohutavalt palju, et me mattume sinna alla. Ja ma võin tuua karjäärispetsialistina veel selle näite, et ei hakka siin nimesed nimetama, head ülikoolid, kutsekoolid, partnerid, osadel kodulehtedel ei ole kirjas viisavat infot õigel ajal ja siis kui ma olen sellise üllatusega scrollinud seal ja avastanud pool tund ja ma ei leia seda infot, siis ammugi inimene, kes ei käi seal koolil helikapäev, ei pruugi seda leida. Et selles mõttes seda infot tuleb ka julgeda küsida otse koolikutse kooli käest või nõuda kogemusest, et enamus eriala õppeosakond on hästi toredad, sõbralikud, kui mitte kõik meil Eestis. Ja mida veel info poolest peaks teadma, mis ka mulle on olnud üllatus, erialade info muutub iga aasta. Kui ülikool on teinud eelmisel aastal mingit eriala, siis see on õppes, see ei tähenda, et järgmine aastas eriala üleüldse tuleb valikusse ülikoolis, võib-olla ta on ainult päeva õppes. Ja kui näiteks inimene plaanib kolida võib-olla Lõuna-Eestisse, ta on kutsekoolis,
tal õpingud on täpselt poole peal, tal rahaliselt mängib niivisi välja, et tal on mugavam kolida. Tal on seal võibolla suvila või päranduseks kinnisvara ja ta mõtleb, et noh, ikka jama on peanud katkestama oma õpingud, siis tegelikult võiks kooliga läbi rääkida, et kas teil on äkki tulemas sessioon õppe tulevikus, et mul on kolimine ees, hea spetsialist ütleb, et aga teie maakonnas, kuhu te kolit, on sarnane kutsekool, kus on sama eriala, te võite minna sinna üle, et inimesed, me inimestena lihtsalt ei tule nende võimaluste peale ja noh, pea ei ole ka prügikast, aga et karjäärinõustel on see jooksev info, igal kutsekoolil ja karjääri, igal ülikoolil vabandust on olemas ka enda karjääri spetsialist ja õppespetsialist. Et taas kord me tuleme nagu selle eestlase jaoks keerulise teema juurde, et võtame ennast kokku ja helistame või võtame ennast kokku ja kirjutame. Ja kui siis näiteks nädala jooksul ei ole tulnud vastust sellele küsimusele või päringule, võt siis võiks helistada, et kes on rohkem selline introvert, ta võib uuele inimesele helistada väga ei taha. Aga et suhelda tuleb kohe kindlasti, sest need põhiküsimused ja see info saamine on kõige tähtsam, et sinna peale saaks ehitada selline tugev otsus, et mis eriala võimalused on, kas need mulle sobivad ja kuhu ma võiksin välja jõuda ja kas ma üldse teen võibolla poole aasta pärast või aasta lõpus näiteks enne kevadet, enne uue aasta tulekut selle otsus, et kas ma üldse lähen katsetele. Ja siis, kui need hirmsed katsed on toimunud, siis ma julgustan isegi, kui te sisse saate, te pea minema. Et te võite lubada endal teha katsed ja vaadata, et kuhu siis see nagu välja jõuab, et see otsus on päris suur ja see võtab aega. Ma kordan alustada läbi kukkuda. Muidugi klassika. Et ma võin öelda, et ma olen ise viimased 3 aastat mõelnud igasugused mõtteid, lähen õppima, ei lähe õppima ja siis natukene ka põdend, et kuidas ma nüüd ei läinud õppima, et see kõik on inimlik ja vaadan siis selle praktika pealt, et kui palju mul siis nädalas neid õppitunde tegelikult oleks ja siis ka aksepteerinud ennast selles olukorras, et pigem karjääri spetsialistid toovadki välja erinevad teoreetikud ja uurijad, et hästi tähtis on hakata juba tunnistama nagu natuke fantaseerima erinevatest ametitest ja püüdest infot koguda, et sest inimene küllalt visuaalne olend. Ja see sama Kanada spetsialist Norman ja Amundsen toob näiteks välja sellise harjutuse nagu unistamise mõtteharjutus. Et Amundsen tegelikult usub seda, et kui inimene ei kujuta seda reaalselt ette enda vaimu silmas, siis ta sinna välja ei jõua. Aga eestlaste ja ma arvan laiemalt inimeste nagu see murekoht on see, et me ei jõuagi sinna välja, et me üldse midagi ette kujutaks. Et me võibolla oleme sellised superkriitikud enda sees, et mis lennu kool, et aga me ei ole mingi lendur on. Ja ma nagu ei... See, et Eestis on meil lennuakadeemia, kus on kõigusuguseid muid ametikohti, näiteks lennunduse mehaanik või teeninduse spetsialist, mida saab õppida tasustatud õppipoisi õppas kutsekoolis samal ajal palgal olles, noh, see nagu ei mahu vähe, on, ja. Aga et eestlane sageli nagu võibolla inimene rohkem kui eestlane, et ta juba nagu annuleerib ära selle võimaluse, et tegelikult võiks natuke unistada ja mõelda, et okei, võibolla lähengi kunstiõpetajaks väiksesse huvikooli nii, mis ma, mida veel, kuidas ma sinna välja jõuaks, mitu tundi võibolla nädalas või kuus ma jõuaks õppida, siis kes mu last võibolla valvaks, kui ma käiks seal koolis, kas mu tööandja oleks nii paindlik, et ta lubaks mul minna ja nii edasi. Aga ma kardan alustada või läbi kukkuda, ma arvan, et võibolla siin on selline väike psühholoogiline konks ka peidus, et mina muidugi kliinile psühholoogi ole. Olen õppinud suhtekorraldust ja ajakirjandust ja karjääri psühholoogiat, aga üks New Yorki kirjanik bestseller Joyce Meyer on ühe väga toreda tsitaadi olnud, mis mulle hirmsasti meeldib, et do it afraid. Et põhimõtteliselt võibolla ei olegi väga realistlik oodata, et teatud hirb õppimise või soorituse või õnnestumise, mitte õnnestumise ära kaoks. Meil on vaja hinnata adekvaatsed plusse miinuseid, saada aru, kas me tegelikult oleme valmis millekski ja siis selle hirmu tundega see asi lihtsalt ära teha. Et, aga ütleme, see hirmu tunne ise
pigem on see nagu tervise ja normaalse mõistuse märk kui hirmutunne muutuse, väga suure muutuse, väga suure otsuse ees ja teadmatuse ees. Et mis muidugi inimestele põhjustab palju muret lisaks ilmsele hinnatõusule ja kõigele muule, mis meil siin väga tugevalt on murekohaks ka maailma mastaabis, ongi see, et aga et mis ametid seal veel on ja kui palju makstakse palka sellel ametil ja see sinna jõudmine või eriala vahetus võtab ju aega. Et siin kohal ma ütlen kindlasti ära, et 2 aastat kutsekoolis on nagu kiirem variant, et see on täitsa normaalne, et aasta on pikem baaskoolitus või paar. Küsimus on pigem õppevormis sellest, kas inimene tegelikult tahab õppida, keskenduda, muutust, kas tal mängib töö ja pereelu ja need graafikud nagu välja. Ja et see hirm selles mõttes on nagu okei, aga kui ta muutub selliseks, mis psühholoogid ka kinnitavad, et ta hakkab segama igapäeva elu, siis muidugi tuleks minna ka nõustaja juurde, sest õpingud võivad ka osutuda tegelikult keerulisemaks, kui esialgu plaaniti. Ma ei lähe õppima, sest ma pole 100% kindel oma valikus. Ma arvan, et see on selles mõttes natuke individuaalsem teema, et nagu alguses võib-olla nalja kõtsin ka, et ma ei kavatsegi vastata küsimusele, kas tööle või õppima, sest iga üheks lahendab selle küsimuse enda üks ise. Küll aga ma arvan, et meil on mingi optimaalne sisetunne, kuhu me jõuame. Mingi selline kinnitus. Et kui sa praegu kuulad, mõtled, siis see otsustusprotsessi selline mudel, kuidas sa tavaliselt toimid, ma arvan, väga hästi pädeb. Et minul üks väga lähedane inimene ütles kunagi, et kui tema ees on 2 valikut, siis ta peab ennast ette kujutada mõlemad tegemas ja siis valib selle, kus tal on selline tugev rahutunne taga. Et ma arvan, et see otsus ka inimestel vaadates väga kifte Eesti inimesi, kes on käinud karjäärinõustamisel, ta tuleb natuke erinevalt inimestele, erinevas faasis, enamasti selliseks nagu teetähisteks on karjäärinõustamine, ise sügav selline mõtisklemine, unistamine, võib-olla eesmärkide seadmine, siis peale seda mingil hetkel infotund koolis, ülikoolis, mõne eksperdiga tutvusringkonnas rääkimine, näiteks kui ma mõtlen, et ma läheks võib-olla Java programmeerijaks, et siis ma lähen, otsin tuttavatest ühe sellise progeja võisivitruku välja joon temaga kohvi küsin, et nii, kuidas sul see oli ja kaus õppisid ja kus õppisid ja mis on hästi ja mis on halvasti ja plussid ja miinused sinu jaoks. Et selline turu uurimine ka väga aitab inimesi. Et väike kõrvale põige võib-olla ka, et meil on täna teada suhteliselt enam vähem täpselt seda, kuhu turg liigub. Kui soovid vaadata infot, vaata seda selliselt veebiaadressit nagu oska.kutsekoda.ee, et seal on üle 20 erineva valdkonna uuringu numbrid aastani 2027 on kirjas, et kui palju siis neid proge ja programmeerijad näiteks JavaScripti puhul üldse vaja on. Et võibolla see 100% kindel mõnikord inimestel tuleb alles teisel tööaastal peale kooli lõpetamist, sest ütleme aasta, kui puhtalt ratsionaalselt asja võtta, et aastakene uuel ametikohal läheb ikka enne, kui inimene saab ise aru, mis asja see on, hakkavad tekkima baasoskused ja ka teised saavad aru, et millega on tegu. Et väike nali ka, mis aitab tõsiseid teemasid alati mõista, et ka selline levinud nalikarjääri ja töömuutuste kohta, et esimesed pool aastat ei sina aru, mida suvel töökohal teed, aga keegi su kolleegidest ei saa ka mitte midagi aru. Et järgmised pool aastat võib 7. kuu kuni 12. kuu, sina hakkad juba aru saama, mida sa seal teed, aga teised ei saa veel midagi aru. Ja siis kui teine aasta lööb ette, siis saavad juba kolleegid ka aru, et kes sa oled ja mis asja sa selle ajad. Et need muutused ja uued oskused nad võtavad aega. Et sageli inimesel lähebki kas karjäärikabinetis või ka infotundi kuulates see pinge nagu tohutud maha, et okei, okay, et ma mõtsin, et mul peab nagu kõik selge olema juba katsetel või kuhu ma pärast lähen tööle, et ei pea, ei saagi olla ja aga mida saab teha on, saab kaardistada näiteks palgataset, saab kaardistada õppekoormust, hakata hästi varakult vaatama juba praktikakohti.
et ma tõin selle IKT näite, kes nüüd huvi tunneb infotehnoloogia valdkonna kohta, vaadake TalTechi kodulehte, seal on olemas informaatika osakonnal üle 10 erineva tööpakkumise, praktikapakkumise kohe ülikooli lehel väljas. Et lühidalt, et kui sa seda infot otsid ja tegelikult julged küsida, siis sa leiad selle info. Siis on seal natuke intrigeerivam punkt, et kui kogu minu sotsiaalne ring ei nõustu otsusega või järgmine punkt, et keegi mu lähiringist ei toeta otsust, näiteks elukaaslane abikaasa, et siis muidugi puhkeb tohutu kirgede torm, onju. Et aga karjäär ikkagi inimene ehitab enda jaoks. Kui on tegu kohustustega, siis no, tüüpilised ohupunktid muidugi ongi see, et kui on rahalised kohustused võetud endale perekonnas, leibkonnas, üksuses, et siis muidugi mõista on tark tegu rääkida selle teise leibkonnas oleva inimesega oma plaanidest, oma soovidest, küsida tema arvamust, et mis sa arvad, kui. Aga see otsustuskindlus ja see lõplik otsus tegelikult võiks ja peaks tulema enda seest mõne aja küpsedes. Et ütleksin, et pool aastat pluss on täiesti okei aeg, et küpsetada seda mõtet. Võib-olla isegi aasta, et kas ma ikkagi nüüd lähen ja teine kord see tuleb alles peale praktikat ka. Aga mõistlik on rääkida läbi inimestega, kes on sinu jaoks olulised. Selline natukene psühholoogiliselt raske koht ka on see, et kui kõik ei nõustu, et ma arvan, et seda oodata ei olegi väga reaalne. Aga ütleme kõige tähtsamad võtmeisikud, et mida nemad arvad, kes võib-olla sind tunnevad ja eelkõige sina ise. Ja, sest siin on nagu kaks momenti veel, et sageli sõpjade ringis me isegi täpselt ei tea, mida see teine inimene tööl teeb, mis on tema tööalane selline profiil või ametikohustused, et ah, see on Monu Fred, ta tegeleb mingisuguse logistikaga. Ja tegelikult ta võib olla seal tarkvara analüütik logistika ettevõttes, see on puhas selline Excel, IT, numbrid, prognoosid, kvaliteedi kontrolle. Mina arvan, et ta on võib-olla laomes Lagunov, on ja et sellega see sest kui puhtalt natuke rääkida, võite teha sellise harjutused järgmisel külaskäigul või sünnipäeval uurige, et mis ameti peal keegi on, te saate palju targemaks. Et sellega seoses ei ole väga mõistlik panna enda hinnangud või otsuseid selle peale, mis tujus keegi parasjagu on ja arvab mingi ameti kohta puutumata kokku siis tööturu konkreetse prognoosiga või ka karjäärinõuste või ka siis õppeasutusega, kes on ekspert nagu pädev tegelikult ütlema midagi. Aga mõistagi see läheb inge meile kõigile. Ja siis mis veel inimesi võib-olla natuke häirib, ongi see, et võib-olla kriibib sees, et appi ma ei ole võib-olla 10 aastat käinud ja õppima, äkki ma ei oskagi õppida enam. Et koolis me mäletame kooli, mulle meeldib öelda naljatlades teine kord koolilastele lohutuseks, et tööelu on palju kergem, et ära muretse lõpeta kool ära, tööle käia ei ole üldse nii juba kui koolis, et sa oled tubli ja et 10 erinevat ainet muidugi aga tuupida ja siis mõned on sümpaatsed, mõned on hakkavad vastu, et need õppioskust on inimestel ka hästi erinevad. Minul endal juhtus selline asja, et mu vanemad läksid Rootsi õppima seminari ja ma läksin eelkooli, läksin võrgelsesse. Siis tuli tagasi Eestisse ja hüppasin ühe klassi, seepärast, et jäime natuke iljaks tagasi tulekuga ja kooli eelistus oli siis nagu olulisem kui siis see klassitase. Et sellega seoses 4-5 aastat mina tundsin ennast ikkagi väga kosmoses hõljuvana ja esiteks ma saan üldse aru, miks on selline süsteem vajalik nagu kool, et saab ka väga palju kihvtimat asja teha, aga kuidagi see tunne enda sees, et minu oskus õppida, et see võib teinekord võtta nagu aega, et see tuli mul mõnda aega ille. Et õnneks on mul tore ema, kes on pedagoog, et me hüppasime nagu sinna järgi, aga see võib-olla hirm selle materjali ees või selle ees, et äkki mul ei ole piisavaid oskusi, soovitan lugeda selle kohta. Inimesed ka oskuste poolest jagunevad erinevatesse rühmadesse, et mõni on selline piltmälu tüüp, mõni on auditiivne õppija, et korra loeb teksti ette, ta leab kohe pähe.
Teine on selline kinesteetiline, ta teeb selle läbi ühe korra, kirjutab võib-olla hoopis vihikusse kogu materjali ümber korras. Et see tegelikult ei ole oluline, mis tüüpi õppija sa oled, vaid see oskus endaga töötada. Ja siin saab ka spetsialist aidata kohe kindlasti. Jah, no mõtte tõkk, et kindlasti tööraha lapsed ei ole, aga need on need teemad, mis on igapäevased just töö ja õppimise muutuste kaalumisel. Ja siis panin siia sellise toreda slaidi, et aga ma ju ei näe tuleviku. Et ikkagi see õu-nõu ja ma ei tea, mis homne toob. Et tõme praegusel tööturul erinevad karjäärispetsialistid ka erasektoris, personalijuhid, ka sellised karjäärikurud üle maailma pigem räägivad sellest, et võiks olla pisike varuplaan ikka, et kui midagi juhtub, mind koondatakse või kui mulle ei sobi enam või midagi juhtub tervisega, et siis ma ei kuku nagu kuhugi sügaviku, et mul on mingisugune variant, et neid asju võiks tegelikult ka rahuloleva karjääri puhul nagu aeg-ajalt mõtestada ja mõelda ja vaadata. Ja ei tee üldse kahju ka tegelikult LinkedIni enda profiil luue vaadata laiemalt võimalusi. Et tuleviku ei näe, aga ütleme karjääri nõustamise praktika seisukohalt pala rohkem on seda näha, et inimesed tulevad nagu liiga hilja sinna karjääri nõustamisele. Et saab tulla teise ja töö kõrvalt ja siis see jube irm, et äkki ma ei suuda õppida või appi minu tehnilised oskused või mõni muu. Et see nagu kasvab ja muutub selliseks pisikesest taimest, muutub selliseks võimsaks puuks ja siis ta juba tegelikult muutub selliseks kinnisideeks, et võt kindlasti ma ei lähe õppima. Et kui ma selliste asja nagu karjääri nõustajana olen näinud, et kui ei ole sellist kahekuulist erialakoolitust, et siis mina ei lähe, sealt on nagu raske juba inimest veenda, et teate tegelikult see poolteist aastat kaugõppes ei ole nii hull, kui te tõesti tahate minna. Et selles mõttes ei tasu jätta üks enda mõtetega ennast ja kuna mulle sellised pikad ja venivad ettekonded üldse ei meeldi, siis ma suhtlesin ühe väga toreda tehnikaülikooli TalTechi karjäärispetsialistiga, kelle nime Monika Sutrop, et tema professionaalsed sisendid saada nendele samadele teemadele ja vastan siis ära, loen nagu enda küsimuse siis selle, mida tema vastas ja ma loodan, et see julgustab teid väga, et küsisin siis, et tere Monika, milliseid trende näed sina TalTechi üliõpilaste õppimises üldisemaid tendentse ja Monika, kes on andnud nõusoleku siis selle ennast tsiteerida vastab, et TalTechi nõustamisel käivad väga erineva vanusega tudengid ja tudengikandidaadid. Aina rohkem on elukestvat õpet ja ümberõpet. Et siit me võime juba teha järelduse, et inimesed tegelikult õpivad ümber teise töö kõrvalt. Õppimises on rohkem soovi teha seda distantsilt. Korraldades seminare karjääri ja eduka õppimise teemal on sel aastal eelistatud virtuaalsed koolitused ja sinna tuleb inimesi rohkem kui auditooriumisse. See on muidugi piirangutega seonduv olnud. Number 3. Karjääri nõustamisel käib üha rohkem kandidaati, kellele ma soovitan paraleelselt käiga psühholoogilisel nõustamisel. Et nagu ma mainisin, meil on olnud rasked aastad. Et ei tasu mõelda, et kuidagi it's all in me, et teine kord on vaja küsida ikkagi abi. Kuna korraldan ka õppeosakonna infotunde, siis infotundi käigus puutusin kokku ka üliõpilaste esindajatega, kes tõid välja tudengite soovi saada oma õppimisele hinnang pidevalt kursuse käigus, mitte vaid semestri lõpus. Klassikaliselt on tudengite loengud, kus käiakse, õpitakse ja siis poolsemestri või semestri lõpus kontrollitakse teadmisi. Aga see tekitab olukorra, et semestri käigus ei ole väga tihedat õppimist, lõpus tehakse ära suur töö ja siis on trend, et ülikoolis kontrollitakse nüüd siis juba rohkem teadmisi pidevalt ja see soodustab pidevalt õppimist. Ehk siis kui mõelda, et inimene kasvatab lapsi, käib tööl ja õpib sessioon õppes, siis on pigem sellest motivatsiooni tõstav faktor, et võib-olla on tihedamat arvestatud või kontrolltööd, et toob välja Monika Sutrop.
Kõige rohkem pöördutakse minu juurde murega, et ma ei ole kindel, kas eriala, mida õpitakse, on õige või ollakse juba jõutud otsusele, et eriala ei ole õige ja soovitakse leida uus valik. Palju on küsimusi seoses praktika ja tööotsimisega, tööle kandideerimisega ja kandideerimisdokumentidega. Ja veel pöördutakse töö- ja koolielu ühildamise küsimustes. Et pisikene tagasiside ka, et need on kõik väga head teemad, mille puhul karjäärinõustaja juurde pöörduda, kas siis ülikoolis, kutsekoolis või töötukassas ja selleks ei pea ennast töötuna arvele võtma, võite lihtsalt tulla jooksvat karjäärikeskusesse ja saada karjäärispetsialisti juurde aja. Et mõned mõtted veel lõpetuseks. Kui ma vaatan oma nõustamisi, siis 95% nendest, kirjutab Monika Sutrab, on murelised, kes juba on seal, et nad ei leia tööd või eriala ei ole ootuspärane ja vajavad nõustamist ja uut sihti. Näeksin hea meelega nõustamisel rohkem inimesi, kes tulevad oma karjääri eesmärke paika panema, arutama, parandama. Siis oleks rohkem teadlikke otsuseid, vähem ämbreid, kokku jooksmist, kus tihti juba emotsionaalsed probleemid on lihtsalt tulema. Eks dilemma on kirjutatud natuke sellesse, et kas minna tööle või kooli ühel ajal. Ühelt poolt võib see koolidet segada, teiselt poolt eelistavad tööandjad tihti töökogemusega inimesi. Et siin tuleb see praktikakoht ka mängu. Mina olen alati soovitanud hea praktikakoha leida, just nimelt ka siis, kui tegu on näiteks vabatahtliku või erialaorganisatsiooniga. Katkestamisi, ütleb Monika, on üsna vähe, neljandik eelmisel aastal sisseastujatest. Eelmise aasta andmete järgi 190 tudengit vähe kui varasemal aastal. Põhjused, rahul olematus õpetamise kvaliteedi, õppeülesehitusega, ebaefektiivsed õpioskused. Et ka tõsine teema, et tõin välja selle, et jäin ise algkoolis maha, see ei ole nii lihtne, see ei lähe kahe kuuga üle võibolla see selline ebaadekvaatsuse tunne, et siin on teinekord vaja lihtsalt mõnda eraõpetajat või psühholoogi või mõnda muud spetsialisti. Madal õppi motivatsioon ja vale eriala valik, ebapisav ettevalmistus, töötamine õpingute ajal, majanduslikud põhjused, elurollide ühildamise raskused. Et ikkagi, kui mina lähen ülikoolis, ka minu abikaasa läheb ülikooli. Et siis teine kord on inimesed ka tulnud mitmekesi karjäärinõustamisele, ka see on väga tore variant, siis võiks ikkagi teist korda tulla kahekesi, et muidu võib juhtuda, et tekib surve olukord ja inimene ei suuda oma hinge tegelikult avada, et ta püüab jätta kaaslasele ikkagi seda paremat muljet. Ja Monika Sutrab toob välja ka selle lühidalt, et korona on teinud õppimise päris raskeks tudengitele. Tal tekis, kuna ei olnud pikalt võimalik kokku saada auditooriumis, oli raske luua sotsiaalseid suhteid, siis ei saa nagu nõugisid, et kuidas sina seda lahendasid. See eestlane on nii natuke introvertsem, et siis inimesed on tajunud seda isolatsiooni. Ja et lõpetuseks ka Monika rõhutab, et minu meelest on oluline teha tugev eeltöö ning siis katsetada, mis individuaalsele noorele või vähem noorele nooruslikule sobib. Mõned inimesed õpivad praktiliselt, teised akadeemiliselt. Mõni suudab väga hästi keskenduda erinevatele eesmärkidele tegevustele, teisel on omane vaid ühe eesmärgi poole liikuda. Oluline on ennast tunda ja valida endale sobivam rada. Et selles mõttes kokkuvõtteks mitmed asjad on võimalikud, aga kehv enese tundmine, enda õpi stiili tundmine, enda reaalse eluolukorra faktide tundmine, unistuste formuleerimine ja siis selle võimaluste infoga piisavad kurssi viimine, et need oleks nagu need tulipunktid, mida kindlasti tasub arvestada. Ja nende mõtetega siis kutsungi Kristjani. Väga suur tänu, Lemme Ketter, selle väga hea ja mõtlestatud arutelu eest sellisel olulisel teemal. Nüüd kiire küsimuste ring veel. Meil on tulnud küsimusi meie süsteemi, kuhu on võimalik veel 5 minuti jooksul oma küsimus kirja panna. Minge toomess.ee lehele, siis saate Ketterile veel oma küsimuse esitada. Aga ma ise küsiks võib-olla selle
ettekande peale seda, et sa tõid välja ka, et sageli inimesed kasutavad seda õppimist selleks, et noh, õppida ümber, senised karjäärivalikud ei ole nagu rahuldanud või ühel hetkel jõutakse sellesse punkti, et see töö ei ole ikkagi päris see, millega tahaks nagu jätkata. Et see kõlab ikkagi päris dramaatiliselt, et inimene eks ju on investeerinud aega ja raha teinekord ja siis ta leiab, et see ei ole päris talle, et millest see tuleb? Paras pettumuseks olla tegelikult. Millest see tuleb, et on pettunud või millest tulevad muutused? Et kas inimene ise siis nii palju muutub, et see, mis ühel hetkel tundub nagu oluline, teisel hetkel ei tundu üldse enam tema, et talle kohane või kuidas see nagu konflikt nagu tekib ajaga? Jaa, ma arvan, et sa tõstad seda aitäh küsimusest väga sellise olulise teema ja see on see, et minul on ka selline kestev illusioon, et kõik asjad püsivad samasugune, aga see absoluutselt ei ole kursis või ei haaku reaalsusega. Reaalsus on see, et me muutume, kodus tekib tasuta tolm, ei ole see kodu selline nagu eile ja ta petrullub maha ja inimesed küpsevad. Ma arvan, et see on see, et meie oskused muutuvad, meie väärtused muutuvad, näiteks karjääripsiholoogia, teaduspsiholoogia usub seda, et inimese isiksus ei muutu, aga tema väärtused muutuvad. Et võibolla ma olen jätkuvalt selline väga hea analüütiliste matemaatiliste oskustega introvert on ja et see ei muutu, aga võibolla ma olen selle JavaScripti täielikult omandanud, et plakoodi kirjutamine minu jaoks ammendub ja ma üllatusega avastan, et mulle tegelikult meeldiks juhtida meeskonda, aga see on totaalne üllatus, et ma olen terve elu võibolla aksepteerinud ennast kui sellist vaikset tüüpi on ja nüüd ma olen muutuses, mulle ei paku, palk on võibolla okei, noorem tarkvara arendaja saab 1750 ja edasi on ja, et palk on okei seal ITS, aga et see midagi muutub, kas väljaspool, kas tekib see kogemust, et tekib mingisugune ammendatus või platoo, et ma lihtsalt ma vajan uut on ja, et muutus selles mõttes ta tuleb. Ma ei tooks välja 3 aastat või 7 aastat, sest noh, need on sama napakad väljendid kui, et umbes, et hea suhe 4. aastal enam veel ei ole. See on kollane selline ebaküps lähenemine, aga et muutus, et pigem sellel otsa vaadata, et mis on toimunud ja kuidas ma ennast tunnen, et see aitab. Jaa, sa väga kenasti rääksid, et see õppima minek on teinekord puhtalt enesarengu mõttes oluline, et see perspektiiv ja silmavaade avardub. Inimesi kindlasti huvitab, kas Eestis täna areng nii-öelda haridusteel toob kaasa ka paremad töötingimused? Ma ütleks kindlasti jah, aga tuleks valida nagu õigel põhjusel õppimine, et võimalikult praktiliste oskustega õppekava. Teinekord see on ka hoopis tasustatud praktika ettevõttes, et ma ei saa võibolla kutse tunnistust. Eestis meil kutse haridus, see kutse tase kehtib 5 aastat, et siis 6. aastal on väga korduseks on juba on. Või akadeemilise hariduse suur häda teinekord on see, et ta ei haaku alati selle tööturuga. Et mina kindlasti ütleks jah õppimisele, aga seda tuleb niimoodi taktikaliselt mõelda, sest üks risk on see, et noh, ei jõua, ei tule välja, aga teine risk on see, et see hind läheb mingisugusele mõttetusele inimese jaoks, see läheb üle ja ta kulub ära ja ta tüdib ära ja siis see tõeline inspiratsioon, mida olekski võinud panna näiteks sinu kifti praktikale, kui tööandja tuleb vastu, maksab korralikult, et ma saan oma elu hoida käimas, et see siis ta nagu hääbub, et klassikale näide on see, et võibolla veri noor ja selline eluvõõras tudeng läheb, õpib midagi, ta ei ole kindel sellest, õpib ikka pingutab 4 aastat. Mina pigem ütleks, et mina sinna ülikooli või kutsekooli karjääri nõustamisele vahet eriala liigu. Sa võid samas õppasakonnas vahetud eriala. Meil on see võtasüsteem, varasemate õpingute töökogemise arvestamine või lihtsalt teeks matt ja võta vabalt mine tööle. Et noored praegu eelistavadki kõige rohkem kutsekooli või ka tööle minna. Ja siis kui lähevad akadeemilise haridusse, siis väga kaalutletud täiskasvanud inimesed eelistavad ka 1,2 sessioon õpet ja kutsekooli. Et selles mõttes igal juhul ma ütleks maksab, see paber loeb, kui ta ei anna kohe seda palganumbrit, siis ta avab uksed tööturul ja sealt tuleb see palganumber ka.
Väga hea, aitäh sulle Lemmeketer. Nii siis kõrva taha tasub panna, et paber loeb ja selle mõttega on hea edas minna järgmisesse teemablokki, mis algab meil kell 14:00 ehk 15 minuti pärast.